Jadymy! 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 Jak pan? No to pozdrawiamy fest Roszak Show. Tego nie Roszak Show. Show. No show też i... To już było dobre? Nie, było genialne. Okej. Take 2. Take two. Pozdrawiamy fest. Roszak. Show! Show. I do show. Jak to ma wyjść, to żadnych szumów, żadnych tam rów. A jeszcze raz. Pozdrawiamy fest przyjaciół Roszak Show. Koniec? No. I mamy tylko tyle powiedzieć? No to była pierwsza wersja, teraz jeszcze 6 innych. I no! Oczywiście ty. Pozdrawiamy fest przyjaciół Roszak Show. Teraz byłem mistrzem drugiego planu. No i tak ładnie. I osłuchą? Pan słuchał? Ja! Tak? No dyć! No i albo ja słucham. Albo- Ja i słucham. No hopie. No hopie. I osłuchą Roszak Show. Pan słuchał? No hopie. Pan słuchał? Sługo. Pan słuchał? Krótka. Pan słuchał? Ja. Roszak Show. Wszyscy słuchają. Albo nie. Co Dobrze, będzie? to było fajne. Jeszcze coś? Jeszcze jest. Nie musisz być artystą. Ja nie jestem. Dziękuję panowie. Byliście świetni. Nie nagrało się.